Цард йӕхи куыд алывӕрсыгӕй ӕвдисы, афтӕ алыхуызон вӕййынц, сӕхи цы лыггӕнинаг ӕмӕ бакусинаг фарстатӕ сӕргом кӕнынц, уыдон дӕр. Цалдӕрыл дзы абон бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Баст сты алы къабӕзтимӕ, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр кӕны адӕмы цард фенцондӕр, фӕрогдӕр ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр кӕныныл кӕй архайынц, уый. Афтӕмӕй нӕ программӕйы баиу сты патриотон хъомылад, зианхӕссӕг зайӕгойтимӕ тох ӕмӕ трамвайты маршрутты фарстытӕ. Уӕ изӕр хорз, эфиры программӕ «Изӕры рад». Ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты апарахат информаци, зӕгъгӕ, республикӕйы дыууӕ районы снысан кодтой фитокарантин. Цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ? Дзуапп хуымӕтӕг у. Амбрози. Цӕмӕн афтӕ апарахат, цӕмӕй хицӕн кӕны ацы зайӕгойы иннӕ хуызтӕй ӕмӕ зымӕджы къӕсӕрыл карантин снысан кӕнын цӕмӕн бахъуыд, ууыл ныхас кӕнӕм а-изӕр. Не студийы уазӕг та у Азиты Алан, Россельхознадзоры Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управленийы цӕгатирыстойнаг хайады паддзахадон инспектор. Алы бон ӕгас нӕм цу, Алан, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд фехъуыстай, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас сӕрдӕуӕднӕр бӕрӕггонд у. Дыууӕ районы сфидар кодтам фитокарантин. Карантин ныхас бӕрӕггонд у, фито цы нысан кӕны, уый дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ цӕмӕ ӕрцыдыстӕм уымӕ, ӕмӕ дыууӕ районы бахъуыди карантин кӕнын? Дыууӕ районы карантин мах скодтам Цветочный трипсӕй, уый у городкӕрон районы, уый амброзий нӕу. Стӕй Беслӕны Сициус угловатый, зӕгъгӕ, уый та сбӕрӕг кодтам Беслӕны. Амбрози парахат у Ирыстоны, уый алы район дӕр дзы ис. Фӕлӕ вӕййы мӕ иу аз фӕфылдӕр вӕййы, куы йыл бакусын, то та иннӕ аз фӕкъаддӕр вӕййы. Ерӕсы аз кӕд фӕфылдӕр и, уыцы аз у, нӕ? Тынг нӕ фӕфылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ дыууӕ хуызы сты, амбрози дӕр дыууӕ хуызы сты. Ӕмӕ мӕнӕ трехраздельный чи у, уый фӕфылдӕр и гыццыл. Ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц хуымӕтӕг амбрози ӕмӕ мӕнӕ трехраздельный кӕй хонынц, уый? Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм, нӕ? Хуымӕтӕг амбрози чи у, уый бӕрзонд нӕ зайы, уый вӕййы ныллӕг. Ӕрвӕртӕ иннӕ чи у, трехраздельный, уый та зайы бӕрзонд, 2 метры онг. Метры мӕрдӕг 2 метры онг зайы. Стӕй йӕ хъӕд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ставддӕр. Йӕ хъӕд ставддӕр у. Иннӕ ныллӕг уый та бӕласы хуызӕн у. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йемӕ тох кӕнын зындӕр у. Зын тох кӕнын у йемӕ. Стӕй мыггаг дӕр бирӕ калы ӕмӕ йӕ тонын хъӕуы рагацау, цалынмӕ мыггаг нӕма скодта, йӕ мыггаг нӕма акалдта, уӕдмӕ. Уый трехраздельный. Трехраздельный дӕр ӕмӕ полинолистный дӕр, дыууӕ дӕр. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, цӕмӕн рауад афтӕ, ӕмӕ амбрози афтӕ апарахат, йӕ официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ апарахат ис 850 гектарыл. Чи зоны, фылдӕр у, фӕлӕ кӕй фехъусын кодтой, уый ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй фылдӕр у йӕ фӕзуат. Ды та цы зӕгъдзынӕ? Гӕнӕн ис мӕ у, гӕнӕн имӕ нӕу. Уый тыххӕй мӕ... Сымахмӕ ис бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ, цавӕр фӕзуатыл, цал гектарыл апарахат? Ӕмткӕй. Ис, бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕм ис, фыст дӕр нӕм сты, фӕлӕ семӕ уӕддӕр кусынц, тох кӕнынц, алы аз дӕр мах дӕр цӕст дарӕм, цӕмӕй йемӕ архайой, цӕмӕй йӕ кӕрдой, цӕмӕй йӕ тоной. Мӕ пайда дӕтты. Пайда дӕтты. Афӕдзӕй цал хатты тонын хъӕуы? Йӕ тонын ӕй хъӕуы рагацау, цалынмӕ дидинӕг нӕма акалдта, уӕдмӕ. Ома уалдзӕджы нӕ? Уалдзӕджы хуыздӕр у. Цӕмӕй дидинӕг ма акала, уый тыххӕй. Мӕ йӕ мыггаг ма акала, ӕмӕ ма парахат уа дарддӕр, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕс-ма, йер зӕгъӕм, мӕхи дӕнцӕгыл. Рауайы афтӕ, ӕмӕ мӕ хаттӕй-хатт бахъӕуы уыцы амбрози тонын. Ӕмӕ йӕ куы ртонон, цалынмӕ нырма гыццыл къудзитӕ сты, йер зӕгъӕм, 20 сантиметры, нӕ дидинӕг ахӕй дӕр нӕма калы. Мӕ та ногӕй сывзӕры. Ӕдбынтӕ йӕ стонын. Ӕдбынтӕ стонын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр сывзӕры. Нӕ, ӕдбынтӕ куы стонӕд, нал сывзӕрдзӕн. Сывзӕры. Йӕ фарсмӕ ӕвӕццӕгӕн баззад бындзӕфхад, ӕндӕр не срӕздзӕни. Ӕвӕццӕгӕн уый. Хуыздӕр у тонын. Кӕрдын куы ныккӕрдай, уӕд парахатдӕр нал ауыдзӕн, фӕлӕ та иннӕ аз фӕстӕмӕ уыцы бындзӕфхад сзайдзӕн. Ома йӕ ӕппӕты къаддӕр ӕмӕ, зӕгъӕм, асламдӕр хос у афоныл ныккӕрдын. Ныккӕрдын, о. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, ныккӕрдын, мӕнмӕ гӕсгӕ уый зын хъуыддаг нӕу. Кӕнӕ цӕвӕг, кӕнӕ ныртӕккӕ косилкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон алыхуызон сты, гуыбыр кӕнын дӕр дӕ нӕ хъӕуы, цӕуыс ӕмӕ кӕрдыс. Уӕд цӕуылнӕ кӕнынц уыцы куыст? Стӕй кӕмӕ хауы? Кӕй зӕххытӕ сты, кӕмӕн йӕ цӕхӕрадон у, кӕмӕн йӕ быдыр у. Мӕнӕ хер горӕты зӕххытӕ, уыдон хъуамӕ кӕрда, кӕд горӕты зӕххытыл хъуамӕ кӕрда горӕт, дӕхи цӕхӕрадон кӕд хъуамӕ кӕрдӕ дӕхӕдӕг колхозы арендатортӕ хъуамӕ ныккӕрда, уый кӕмӕ хауы, уыдон сӕ хъуамӕ кӕрдой. Ӕмӕ сымах уӕ цӕст дарут, дзуапп чи дӕтты, зӕгъӕм, кӕм зайы, амброзия, уыцы фӕзуӕттӕм ӕмӕ дзуапп искӕмӕй домут ӕви ӕрмӕстдӕр бӕрӕг кӕнут, кӕм ӕрзади ӕмӕ карантин скӕнын кӕм хъӕуы, уый? Нӕ, мах алы аз дӕр бӕрӕг кӕнӕм, стӕй нӕм ахӕм хатдзӕгтӕ хатдзӕгтӕ дӕр рахастам, стӕй нӕм бӕрӕг дӕр скодтам, ахӕм бынӕттӕ ис, кӕм амбрози нал зайы, ӕмӕ карантин уырдыгӕй систам, ахӕм бынӕттӕ дӕр нӕм ис. Ӕртӕ азы бӕрӕг кӕнӕм, цӕуӕм, Ӕмӕ куы нал зайы, куы нал дзы вӕййы, уӕд уыцы зӕххы бынаты уыцы хайады карантин сисӕм. Нӕ? Ӕнӕуый та карантин уыдзӕн уӕдмӕ, ӕмӕ цалынмӕ нӕ фесӕфа Цалынмӕ уа, уӕдмӕ, о. Йӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ сарӕзтам гыццыл ӕрфарст горӕты цӕрджытимӕ, ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, амбрози адӕмы куыд хъыгдары, уый. Ӕмӕ уыдонмӕ уал байхъусӕм, стӕй ма сын иу хатт зӕгъдзыстӕм, хи куыд бахизӕн ис амброзия ӕмӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц дохтыртӕ, низ не руадзынӕн райдианы йе сдзӕбӕх кӕнынӕй ӕнцондӕр у. Нӕ? Кӕсӕм? Кӕсӕм. Табуафси. Уӕрӕсемӕ цӕуын хъӕуы нӕй. Бирӕтӕ ацӕуынц амброзийы рӕстӕджы Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй сын ма ныххӕца, уый. Намын нал кӕнынц. Ӕмӕ хъыгдарынц. Мӕнӕн аллергия нӕй амброзийыл, фӕлӕ мӕ адӕм куыд фӕкӕнынц, уый нӕ зонын. Мӕ группе биццеу амброзимӕ аллергия хъори кӕнын. Аллергия тедтӕм мне амброзиимӕ, но как-то не обращал на это внимания. Аллергия мӕм ницӕмӕ ис. Мӕн нӕ хъыгдары. Ну, амбрози алчидӕр йӕхи хъахъхъӕны, уӕдӕ куыд? Мӕ цуры куы уыди, мӕ цуры, уӕд-иу, конечно, хъыгдардта. Фӕлӕ афтӕ та нӕ хъыгдары. Амброзимӕ нӕ хъыгдары, аллергии нет. Нӕ мӕ хъыгдары ницӕмӕй. Мӕнмӕ дӕр аллергия нӕй, мӕ бинонтӕй дӕр никӕмӕ. Ӕхсызгон у, бирӕтӕм кӕй нӕй, уый, фӕлӕ уӕддӕр разыны. Ӕмӕ Ермана ацы ӕрфарстмӕ хъусгӕйӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, къорд азы размӕ Советон Цӕдис дӕр ӕй схонӕм, стӕй паддзахад куы хӕлди, уӕд, уӕд-иу паддзахады структурӕтӕ, муниципалон органтӕ, паддзахадон органтӕ, суанг ма скъолатӕ дӕр сарӕзтой бригадтӕ ӕмӕ афӕдз иу-дыууӕ ӕртӕ хатты рацыдысты амброзиимӕ тох кӕнынмӕ. Стӕй ма йӕ хъуыды кӕнын, амброзиимӕ тох кодтой, уый уыди ӕви нӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ-иу кӕм зади, уым цӕмӕйдӕр бапырх кодтой. Ныртӕккӕ цавӕр куыст цӕуы? Ӕмбарӕм ӕй, алкӕмӕн дӕр алчидӕр хъуамӕ йӕхи хъарутӕй архайа, нӕ йемӕ тох кӕныныл. Фӕлӕ ӕмткӕй та куыд фесафӕн ӕй ис? Истӕмӕй йӕ бапырх кӕнӕн ис, цӕмӕй парахат ма кӕна, цӕмӕй басудза, йӕ бын фесӕфа? Фыццаг колхозты адӕм фылдӕр куыста, бирӕ адӕм дзы уыди, ӕмӕ уыдон рацыдысты ӕмӕ йӕ карстой. Цӕвӕг уыдис. Ӕртӕккӕ колхозты уыйас адӕм нал ис. Кӕмӕ хауы, уыдонмӕ дӕр фӕрӕзтӕ уыйас нӕ вӕййы. Ӕмӕ къаддӕр карст цӕуы, афтӕ куы ахъуыды кӕнай. Хосы дӕр ӕй пырх кӕнынц, фӕлӕ хос дӕр адӕмӕн ахӕм хосимӕ дӕр адӕмӕн знаггад дӕтты, ӕмӕ бынтон адӕм кӕм сты, уым бапырх кӕнай, уый дӕр раст нӕу. Быдырты йӕ пырх кӕнынц, зӕхкусджытӕ йӕ пырх кӕнынц ӕмӕ сӕфы, сӕфы. Фӕлӕ алы алчидӕр нӕ цӕрджытӕй, нӕ рестон цӕрджытӕй йӕхицӕн хӕс куы сӕвӕрид, ме куы фена, уӕд ӕй стон ме ӕппар, уӕд уый дӕр хуыздӕр уаид, уый дӕр тынг ӕххуыс, тынг пайда раттид уый. Хорз пайда. Мӕ иугӕр адӕм сӕхӕдӕг уый нӕ кӕнынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, семӕ цавӕрдӕр профилактикон куыст кӕнын хъӕуы. Хъӕуы бӕргӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы, газет дӕр ныффыссӕм, ӕмбарын дӕр сын ӕй кӕнӕм. Ахӕм адӕм дӕр имӕ сӕ кӕрты вӕййы ӕмӕ сыгъдӕг ныссыгъдӕг кӕнынц, стонын ӕй не уадзынц парахат кӕнын. Фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр сӕхи кӕрты, нӕ? Уый ӕрмӕстдӕр сӕхи кӕрты. Ӕнӕуый та мах цӕуӕм хер, кӕй у, уый ӕфхӕргӕ дӕр бакӕнӕм, фӕзӕгъӕм ӕй ныккӕрдӕй, куы не ныккӕрда, уӕд ӕй ӕфхӕргӕ дӕр бакӕнӕм, ӕмӕ адӕм ӕртӕккӕ рӕстӕг ӕмбарынц, ӕмбарынц ӕмӕ ӕнӕдзургӕ бакӕнынц. Аирвӕзы кӕмӕйдӕрты, афонӕй нӕ бакусы, фӕлӕ не куы зӕгъай, уӕд ӕй ныккӕрдынц. Ӕмӕ фылдӕр та кӕм парахат кӕны? Алы ран дӕр ис. Алы, алы район дӕр ис амбрози. Кӕм фылдӕр, кӕм къаддӕр, фӕлӕ алы ран дӕр ис. Ома алы районы дӕр. Йӕ рӕдӕбон афтӕ загътой, кӕцыдӕр регионты нӕ зайы ӕмӕ амброзия аллергия кӕмӕ и, уыдон уырдӕм ацӕуынц. Кӕцыдӕр регионты нӕ зайы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уырдӕм дӕр иу хӕссын райдыдтой, ласынц ӕй, ме хӕссынц, машинӕ хӕссы, хоримӕ хӕссынц. Дымгӕйы рахӕсс-бахӕсс кӕны? хӕссы, о, фӕлӕ кӕд регионты нӕй, о, бирӕ регионты нӕй. Йер зӕгъӕм, сымахмӕ ма цавӕр хӕстӕ ис ӕмӕ уӕ куыст куыд аразут, цӕмӕй амбрози ӕрбӕлвырддӕр амбрози ӕмӕ иннӕ зианхӕссӕг зайӕгойтимӕ тох кӕнат? Алы аз дӕр мах нӕхицӕн сӕвӕрӕм хӕс, ацӕуӕн бынӕттӕ сбӕрӕг кӕнӕм, кӕм зайы, кӕм нӕ зайы, ӕмӕ кӕм фӕфылдӕр вӕййы, ахӕм бынӕттӕ куы равзарӕм ногӕй ӕмӕ дзы ис ӕрзадизм ӕмӕ уымӕй размӕ нӕуджӕгӕ, уӕд уыцы бынатыл карантин сӕвӕрӕм. Ӕмӕ ӕртӕмыртазы дарӕм цӕст, кӕд кӕй зӕхх у, уымӕн фӕзӕгъӕм скъуинейкӕ, ныккӕрдӕй, куы нал уа, афтӕ. Ӕмӕ куыст куы баййафы, мыртазы куы нал вӕййы, уӕд та уый фӕстӕ карантин сисӕм. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕртӕ азмӕ йӕ бон у фесӕфын? Ӕртӕ азмӕ, о. Ма мӕй фӕстӕ рзайы? Куы бахӕсса, уӕд ӕрзайдзӕн, фӕлӕ куы нӕ бахӕсса, уӕд нал. Ногӕй та, нӕ? О, ер куы бахӕсса исчи мыггаг, уырдӕм уӕд ӕрзайдзӕн. Ерма цавӕр зианхӕссӕг зайӕгойтимӕ тох кӕнут? Ныртӕккӕ амбрози рабӕрӕг и, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай. Амбрози, о, мӕнӕ Беслӕны кӕмӕй зӕгъӕм, Беслӕны хъӕуы фӕзындис ног, схонӕм ӕй карантин объект Сициус, зӕгъгӕ, угловатый. Хой нӕм нӕ уыдис. Уый дӕр амброзийы иу хуыз у, нӕ? Уый у хилгӕ дидинӕг, афтӕ ахилы ӕмӕ йӕ фарсмӕ чи зайы, уыдон йӕ быны ныккӕны ӕмӕ сӕ зайын нӕ уадзы. Мӕ хой хом нӕм уыди, ме разынди хос вӕрдтам. Ӕмӕ уымӕн та йӕ хос куыд цавӕр у? Уый дӕр кӕрдын хъӕуы, уый дӕр тонын хъӕуы, фснайын хъӕуы, зилын хъӕуы. Мӕ уый бирӕ нӕу, авд гектар у, ӕмӕ сын загътам, куы сбӕрӕг кодтам, уӕд ныккарстой йӕ, сыгъдӕгӕй кодтой, хирӕм дарддӕр цӕстдард цӕудзӕнис, цӕмӕй ма рапарахат уой тыххӕй. Ӕрдӕбон ма афтӕ загътай, ома быдырты куы фӕзыны, уӕд быдыртӕ бапырх кӕнӕм, цӕмӕй амбрози ма зайа, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕд цы бапырх кӕнут, уыцы буаргъӕдтӕ нӕ фӕзынынц хъӕуынхӕдзарадон продукцийыл ӕмӕ зӕххы уӕлцъарыл? Уыдон мах нӕ бапырх кӕнӕм, уыдон зӕхх Ома кӕмӕн ӕй бахӕс кӕнут, зӕхкусджытӕ бапырх кӕнынц, сӕ быдыртӕ куы фӕкусынц, уыдон дӕр бапырх кӕнынц. Мӕ бахус вӕййы, уый зиан нӕ хӕссы. Нӕ хӕссы. Ома адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн ӕппындӕр тас ницӕмӕй у. Ерма уӕ куысты тыххӕй куы фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, уӕ куыст фылдӕр цӕимӕ баст у? Ӕмбарын ӕй, цӕмӕй рабӕрӕг кӕнат зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ ӕмӕ сӕ сыскъуыйын кӕнат, нӕ? Мӕйӕр зӕгъӕм, дыууӕ ранымадтай, уымӕй уӕлдай ма цӕгатирыстойнаг зӕхх ӕмӕ йӕ ӕрдзон уавӕртӕ цавӕр зайӕгонд зайӕгойтӕн пайда сты? Зӕхх бӕззы, фӕлӕ адӕймагӕн зиан хӕссынц. Мӕнӕ зындгонд чи у, зындгонд уыдон сты мӕнӕ уыцы этот амбрози кӕй загътам, уый уыцы этот Сициус угловатый. Мӕнӕ ӕндӕр ӕндӕр ахӕмӕй нӕм ницы ис. Мӕнӕ амырыкаг ус гӕлӕбу Уыдӕтты ӕндӕр нӕм аст хуыз сты ходон, аст знаггад чи хӕссы ходон. Ома йыр ӕртӕккӕ хатдзӕг куы скӕнӕм нӕ ныхасы сӕрӕн амброзийӕн, уӕд йӕ фыццаг фӕрӕз тох кӕнынӕн цы у? Фыццаджыдӕр кӕрдын. Кӕрдын. Нӕ? Йӕ куы сывзӕра, уӕд ӕй ӕдбындзӕфхад стонын. Нӕ? Стӕй ма дӕ бон у искӕмӕ фӕсидын, цӕмӕй уыцы фарстамӕ, уыцы куыстмӕ се ргом фылдӕр раздахой. О, ӕрдӕбони куыд загътон, афтӕ адӕм цӕрджытӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ куы сӕвӕриккой сӕхицӕн хӕсӕй, ме куы фена йӕ кӕрты уа, кӕм уа, куыдӕй стонӕй, аппарӕм, бахуздзӕн мӕ ход нал райдзӕн, цӕмӕй мыггаг ма акала ӕмӕ ма апарахат дарддӕр уый тыххӕй. Знаггад хӕссы рынчын чи уыдоны, кӕй хъыгдары уыдоны, мӕ сӕ сискъуыйын кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм иумӕйагӕй та раздӕрау кӕй февналдзыстӕм ӕмӕ нӕхицӕн дӕр сыгъдӕг ӕмӕ ӕрдзӕн пайда уыдзӕн, стӕй нӕ алыварс кӕй хъыгдары, уыдонӕн дӕр пайда уыдзӕн. Алан, стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ссыдтӕ, зонынӕй дардӕй ссыдтӕ, дард балцы уыдтӕ, фӕлӕ дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ программӕмӕ, фарстытӕн дзуапп кӕй радтай, уый тыххӕй дын бузныг ӕмӕ уӕ службӕйӕн бирӕ бантысӕд. Адӕмы ӕнӕниздзинад аудут, хъахъхъӕнут сӕ зианхӕссӕг зайӕгойтӕй ӕмӕ куыст ӕнтыстджын уӕд, бирӕ уын бантысӕд. Бузныг, Бузныг, Алан. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы, фӕлӕ ацы хатт ныхас кӕндзыстӕм патриотон хъомыладыл ӕмӕ фӕсивӕдимӕ куыстыл. Ирыстойнаг фӕсивӕды лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардтой. Алы заманты дӕр-иу сӕхи никуы бавгъау кодтой. Цӕмӕй уыцы фӕтк ӕмӕ хъомылад дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуа, ууыл кусынц нӕ республикӕйы. Ӕрӕджы та Бӕгъиаты Алан нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историон ӕхсӕнады цӕгатирыстойнаг хайады сӕрдарӕй. Абон сты не студийы уазджытӕ, организацийы уӕнгтӕ ӕмӕ ныхас кӕнӕм ӕхсӕнады куыстыл, стӕй сӕ размӕвӕрд хӕстыл. Ӕмӕ уын нӕ уазджыты тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн Бӕгъиаты Алан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы национ политикӕйы ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр ӕмӕ Хъарданты Тимур, патриотон клуб «Райгуырӕн бӕстӕйы разамонӕг». Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын фыццаджыдӕр зӕгъын бузныг, цы стыр куыст кӕнут, уый тыххӕй. Алан, мӕ фыццаг фарста та, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уымӕй дӕр ӕмбарыс. Нысангонд ӕрцыди организаци Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историон ӕхсӕнад. Уӕвгӕ республикӕйы кӕддӕриддӕр кодтой уыцы куыст, фӕлӕ мах систӕм уӕрӕсейаг организацийы Цӕгат Ирыстоны хайад. Уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ размӕ цавӕрдӕр хӕстӕ ӕвӕры. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы ӕхсӕнад нӕ республикӕйы куыста рагӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы куыст, кӕцы кодтой уыцы ӕхсӕнады кусджытӕ, уый зынгӕ кодта бӕргӕ, фӕлӕ ахӕм адӕм сты ӕмӕ сӕхи не вдыстой, фӕлӕ сӕ куыст бӕлвырдгонд уыди. Ныры онг йӕ сӕрдар уыди Къубалты Эльбрус бирӕ хорздзинӕдтӕ бакодта, бирӕ фӕкуыста, бирӕ рӕсугъд проекттӕ сарӕзта. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм хъуыддаг дӕр ма дзы ис, ӕмӕ цалдӕр азӕй цалдӕр азмӕ хъуамӕ ног адӕймаг слӕууа уыцы къордӕн йӕ сӕргъы. Ӕмӕ ацы хатт уыцы рад мӕнмӕ рхаудта. Ӕмӕ ног адӕймаг та цӕмӕн? Цӕмӕй ног хъуыдытӕ фӕзыной, ног фӕндӕгтӕ, ног бӕллицтӕ, уый тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ о. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ о. Ноджы ма ӕртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг аивта. Ӕмӕ йӕ уынӕм нӕхӕдӕг дӕр нӕ дунейы цы хабӕрттӕ цӕуы, цы цаутӕ цӕуы, ӕмӕ нӕ не ввахс паддзахадты дӕр цытӕ цӕуы ӕртӕккӕ, уый алчидӕр уыны. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон фылдӕр хъӕуы кусын уыцы фарстатыл, кӕцы баст у, ӕвӕццӕгӕн, хӕстон-историкон алыхуызон цаутимӕ, науӕд ӕфсӕддон куыст дӕр кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг нӕхи цӕстӕй федтам мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ. Ам мӕнӕ Гуырдзыйы рдӕм фӕсивӕд куыд лыгъдысты ӕфсадӕй. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу ӕмӕ дзы нӕхи фӕсивӕд, ирон фӕсивӕдӕй ничи уыди кӕцӕйдӕр ӕндӕр регионтӕй. Уымӕй уӕлдай та ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон нӕ фӕсивӕды куы нӕ бацӕттӕ кӕнӕм уыцы фарстаты фӕдыл, уӕд нӕ сомбон уыдзӕн зындӕр, ӕвзӕрдӕр. Мӕйыл кусӕм уыцы фарстатыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фарстатыл мӕнӕ абонӕй фӕстӕмӕ нӕ кусдзыстӕм, фӕлӕ ныры онг дӕр дзӕвгар куыстам уыцы фарстатыл. Нӕ республикӕйы ис алцыдӕр, ис фӕсивӕдон ӕхсӕнадон къордтӕ, ис патриотикон клубтӕ. Мӕнӕ сӕ иуы сӕрдар Масурийы, уый дӕр ӕфсӕддон-историкон ӕхсӕнады йӕ тӕккӕ райдианӕй кусы Тимур. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы рӕстӕг ӕрцыди, кӕд ӕмӕ нӕ тыхтӕ хъуамӕ баиу кӕнӕм ӕмӕ иумӕ кусӕм уыцы хъуыддӕгты. Дарддӕр уыцы фарстатыл, нӕ? Тимур, дӕуӕн ма иу хатт бузныг зӕгъын, ӕрдӕбон Алан куыд бафиппайдта, историон цаутӕ кӕй хъахъхъӕныс ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн кӕй амоныс, уый тыххӕй. Гыццыл раздӕр та ма бафиппайдтон, ома ирон ирыстойнаг фӕсивӕд кӕддӕриддӕр йӕхи хъӕбатырӕй ӕвдыста ӕмӕ ныртӕккӕ цы дуджы цӕрӕм, уым дӕр бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис. Кӕцыфӕнды адӕмыхаттӕй уӕд ирыстойнаг лӕппу, Ирыстонӕй рацӕугӕ лӕппу кӕддӕриддӕр ис раззӕгты хсӕн ӕмӕ йӕ фыдӕлты кад дӕлӕмӕ не руадзы. Уый цӕмӕн афтӕ у? Мах сӕ афтӕ хъомыл кӕнӕм, ӕви уый нӕ туджы ис, ӕви ирыстойнаг зӕхх ахӕм тых дӕтты? Куыд рауайы афтӕ, ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ, иу дугӕй иннӕ дугмӕ ирыстойнаг фӕсивӕд кӕддӕриддӕр нымад вӕййынц хуыздӕртыл? Е зӕрдӕ хуарз раст загътайтӕ, ӕвӕдзи, е тоги уой туххӕн ӕма нӕ фиддӕлтӕй байзадӕй. Зонӕн ӕй, нӕ еугурӕй дӕр Фидибӕсти устур тугъд ку цудӕй, уӕд ци лӕгдзийнадӕ бавдистонцӕ нӕ адӕн, не хатт е уой. Гъигагӕн, рӕстӕг бабӕй уотӕ рцудӕй ма сабурдзийнадӕ нӕййе дуйне бабӕй арти дими фӕцӕй. Ма бабӕй уоми дӕр Иристонӕй ка рацудӕй, етӕ фӕстӕгути хӕццӕ нӕ нцӕ, фиццӕгути хӕццӕ нцӕ райгурӕн бӕсти хабӕрттӕ гъӕуай кӕнунбӕл. Ма куд загътон, е тоги ӕвӕдзи, ма зӕгъун уой гъӕуй ма цифӕнди тухт ку уа, уӕддӕр сабурдзийнадӕ хуӕздӕр ӕй. Фал ибӕл уӕддӕр архайун гъӕуй, исон ци уодзӕй, уой нӕ зонӕн, ма райгурӕн бӕстӕ гъӕуай кӕнун куд гъӕуа. Ма е нур уобӕл архайд цӕуй. Айдагъ мӕн клуб нӕ, фал скъолати дӕр е нур уотӕ фарсбӕл хузӕ зиннуй сумахмӕ, ма е ӕй еци скъолай ахур кодтон Дигори фиццаг скъоламӕ нӕхцӕуӕн. Уорти сувӕллӕнтти фӕсмӕрунци. Сахургӕнӕг дӕр син еу хуарз зонун. Ма мӕ зӕгъун фӕндуй, ӕхцӕуӕн мин фӕууй скъолай ку бавдесунцӕ, уой туххӕй ма дууӕ хъайтари фӕцӕнцӕ, Бецай-фурт ӕма Хъибизи-фурт. Архайун ба мӕнӕ раст загъта, мӕнӕ ку лигъдӕнцӕ, уӕд ардиги си уотӕ нӕ рандӕй, е дӕр естӕбӕл дзорӕг ӕй, фал уӕддӕр еумӕйаг сагъӕсгӕнгӕй айдагъ Иристонӕй цард нӕ цӕуй, фал Иннӕ рауӕнти дӕр е нур зӕгъдзиан, айдагъ мӕ райгурӕн бӕстӕ Дигарӕй нӕ цӕуй, фал сахар зӕгъдзиан, Оренбург уа, Магадан уа, уотӕ адӕмихӕттӕ дӕр уотӕ гъӕуама уонцӕ. Дех ма кӕнӕн, советон паддзахади дӕр уомӕй рамулдта ма дех нӕ кодтонцӕ, а зӕгъгӕ, иронӕй, мӕнӕ таджиккагӕй, цигайнагӕй уотӕ нӕ дех кодтонцӕ, фал тумугъ адтӕнцӕ райгурӕн бӕстӕ гъӕуай кӕнун гъудӕй ма еци Ӕмӕ уӕд цӕмӕн афтӕ иу уыдыстӕм? Уый паддзахады идеологи уыди? Идеологи си адтӕй уой туххӕн ӕма паддзахи рӕстӕг ку адтӕй советон доги агъоммӕ, уӕд адӕми хӕйттӕ кодтонцӕ, еудзийнадӕ син нӕ уагътонцӕ, е бӕрӕг адтӕй. Фал та, фӕзӕгъунцӕ, мир, мир между всеми народами, уотӕ кодтонцӕ, дружба народов, это си цудӕй, раст кӕмидӕрти ӕнхӕст нӕ цудӕй, фал уӕддӕр кӕмидӕрти цудӕй. Фал нур дӕр еци рӕстӕг куд уа, е бӕргӕ хуарз ӕй, цӕмӕй дех ма кӕнӕн ӕвзагӕй, ӕндӕр ӕвзагӕй дзоры. Ома иудзинадыл кусын хъӕуы, нӕ? Алан, афӕрсон дӕ, Ермана уӕ организаци хины ӕфсӕддон историон ӕхсӕнад, нӕ? Ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр, дыууӕ куысты дӕр Ирыстоны цӕуынц. Историон куыст дӕр кӕнӕм, бахъахъхъӕнӕм, патриотон дӕр, ӕфсӕддон дӕр. Ныртӕккӕ уӕ размӕ фылдӕр цавӕр хӕс цӕудзӕн, цӕмӕй хъомыладон куыст кӕнӕм ӕви практикон фӕсивӕдимӕ? Ӕви дыууӕ дӕр иумӕ уыдзысты? Дыууӕ дӕр иумӕ, ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ хъомыладон куыст куы нӕ кӕнӕм абон, уӕд цӕмӕт ӕрцӕудзыстӕм, уый нӕхи цӕстӕй дӕр федтам, уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты фӕсивӕд фӕкуыддӕр сты, нал ӕмбӕрстой, цы у паддзахад, цы у патриотизм, цы у мӕнӕ бӕсты бӕстӕмӕ цӕмӕй рӕсугъд цӕстӕй кӕсай ӕмӕ куыд уарзай, Ёс хабӕрттӕ фӕкъуылымпы сты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы, цалдӕр азы, ӕвӕццӕгӕн, иу 25 азы бӕрц Ёсы куыстмӕ та фӕстӕмӕ цӕстдард ӕрцыди. Ӕмӕ абон фӕсивӕдимӕ тынг, тынг бирӕ куыст цӕуы. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма иу ӕрыгон скъоладзау нал студенты куы афарстой, мӕнӕ йӕ цы цырдта кӕмӕн у, Плиты Исайы цыртмӕ амонгӕ, уӕд иуӕй нӕ зыдтой. Абон та зонынц, абон Плиты Исай Ирыстонӕн чи у ӕмӕ Ирыстоны ном куыд скадджын кодта, уый алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ ма Исайы Исайы йеддӕмӕ ма тынг бирӕ хъайтартӕ ис Ирыстоны. Ӕмӕ канд хӕсты чи у архайджытӕ нӕ, фӕлӕ ма паддзахы рӕстӕг дӕр ма цы хъайтартӕ уыди Ирыстоны, инӕлӕрттӕ, офицертӕ, уыдоны ном дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау преемственность кӕй хонынц, уыцы хъуыддаг нӕм хъуамӕ уа. Стӕй ма мӕм гӕсгӕ уый фӕстӕ дӕр йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ цы цаутӕ уыди, хъыгагӕн, нӕ интернационалон хӕст чи ххӕст кодта, стӕй мӕнӕ нӕуӕдзӕм азы быцӕутӕ, 2008 азы. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыцы нӕмттӕ рох нӕ уыдзысты. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, Алан, практикӕ ӕви хъомылад? Йе зӕгъӕм, ӕз арӕх фехъусын ахӕм дӕнцӕгтӕ, ома республикӕйы ис дыууӕ лагеры, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, чи цӕуы, ахӕмтӕ, ӕмӕ адӕмы фӕнды, цӕмӕй фылдӕр уой. Бамбӕрстат мӕ, нӕ хохаг ӕмӕ балц. Гӕнӕн ис, иугӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд практиктӕ уой, нӕ, цӕмӕй сӕхиуыл банкъарой, уый. О, ӕвзонг юнармеецтӕ дӕр, уыдон дӕр хорз сты. Цавӕрдӕр кълӕстӕ, уыдон дӕр хорз сты. Цъехты Эльбрусӕн дӕр бузныг, Йосы экспозици кӕй ралас-балас кӕны, районты сывӕллӕттӕн кӕй амоны ӕмӕ сӕхӕдӕг кӕй басгарынц, уый. Фӕлӕ адӕймаг, сывӕллон уӕлдайдӕр афтӕ у, ӕмӕ йӕхӕдӕг цы нӕ бавзара, къухӕй уырзӕй цы нӕ басгара, уый йын цымыдисаг нӕ уыдзӕн. О, зондзӕн ӕй, фӕлӕ йӕ уӕддӕр афтӕ тынг нӕ бахъуыды кӕндзӕн. Йе зӕгъӕм, фадат ис ахӕм лагертӕ фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй алы районы дӕр уой. Балц дӕр чи у ӕмӕ хохаг дӕр чи у, дыууӕ лагерь дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн тынг ӕввахс сты. Мӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр дзы фӕкуыстон цалдӕр азы бӕрц ӕмӕ мӕхи цӕстӕй йӕ федтон. Нӕ фӕсивӕд иуырдӕм куы ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу сӕ цӕстытӕ-иу ссыгъдысты, ома тынг тынг цыди сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй уӕд сӕ радио куы ӕрбацыди, уӕд уӕд-иу сӕ ӕфсад ӕфсадмӕ куы бахаудтой, уӕд ӕфсадӕй иу ӕрмӕстдӕр бузныг йеддӕмӕ ницы хъуыстам, уымӕн ӕмӕ уыдысты цӕттӕ, уымӕн ӕмӕ уыдысты архайдтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы уыцы нымӕц. Уымӕй уӕлдайдӕр та нӕм ис юнармия, нӕ? Ис куыд проект, Уӕрӕсейы проект. Алы Уӕрӕсейы регионы дӕр ис ахӕм къорд, кӕцы хуыйны юнармия, ӕмӕ сӕм нӕ хицауад тынг дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы куыст фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн. Уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Меняйло Сергей Иваны фырт уыцы фарстатӕм тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсы ӕмӕ махӕй, кусджытӕй домы, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кусӕм ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр пайда куыд хӕссӕм ацы нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕн, уый фӕдыл. Ой, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у. Тимур, сымахмӕ та ис ахӕм фӕнд, зӕгъӕм, сӕрддӕргъы чи кусдзӕн, ахӕм лагерь, пъалаткӕты дӕр уӕд, сӕрдыгон лагерь. Цавӕр фӕндтӕ уӕм ис, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕды ргом раздахат? Фылдӕр фӕсивӕд раст ин куд зӕгъон, уӕд скъолати архайун гъӕуй лагертӕ дӕр бӕрӕг ӕнцӕ, фал мӕнӕ ма Алани хӕццӕ дзурдтон, ӕзинӕ мӕмӕ радзурдтонцӕ Лескенӕй, еци фӕсевӕди ӕхсӕн уруссагау зӕгъдзӕн лидер ка ӕй, Къолойтӕй Федар. Ма мӕм радзурдта шахмӕттӕбӕл цӕйди фӕндуй ма тренер ка ӕй, Баликъоти Омар, уой хӕццӕ абони бауадӕ ӕма ӕхцӕу мин адтӕй, сувӕллӕнттӕ дӕр мӕ бафсмардтонцӕ, сӕ хӕццӕ фӕккосгӕ конкурстӕмӕ нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ. Ма лагертӕ дӕр, фал мӕн ба фулдӕр уотӕ фӕндуй скъолати куст цӕмӕ цӕуай, тухӕ ма лагертӕ еугур сувӕллӕнттӕ не скӕндзӕнцӕ. Скъолати ба сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ, ма уоми сӕ хӕццӕ архайун. Фулдӕр сувӕллӕттыл Мӕмӕ уотӕ хуӕздӕр кӕсуй. Ӕма цы хуызы куыст цӕудзӕн семӕ? Ӕрмӕст лекцитӕ уыйбӕрц цымыдисаг нӕ лекци дӕр куд ӕй уой зонис, лекцимӕ ратухсунцӕ, фал херун абони скъолай ку адтӕн, уоми ахургӕнӕг ма си къласи ма сувӕллӕнтти хӕццӕ еумӕйаг ӕвзаг райрдтон, ма сӕ рафарстон, ма си ӕхцон син адтӕй, каси хъар адтӕй, адтӕй кайди, ма син сӕ муггаг ку раст скъола уой ном хӕссуйди, уӕд син ӕхцӕуӕн ӕй. Ма енур Лескенмӕ гӕсгӕ цӕмӕ гӕсгӕ енур федари Лескени хуарзонд цӕхӕн ма уӕхӕн фӕсевӕд министерство дӕр сӕ махоз иди ку кӕсидӕндра ӕхе хъиамӕтӕй кӕнуй ма хенур си гимнастикӕ дӕр байгон кодтонцӕ. Нур ба сӕхуӕдтӕ феддзӕнцӕ тренерӕн шахмӕттӕбӕл. Сӕхуӕдтӕ. Паддзахадӕй нецима есунцӕ. Райони хецау Лаккуй фурт син мӕнӕ зӕрдӕй вӕруй ставкӕ скӕндзӕнӕй. Фал ма сӕхуӕдтӕ нур бал загътонцӕ, нӕхуӕдтӕбӕл данди кӕндзиан, цалдӕнгӕ син еци ставкӕ скӕнонцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ зон парахат скъолати хӕццӕ хой Ома сымах дывӕр куыст кӕнут, нӕ? Иуӕй сывӕллӕтты хъомыладыл, иннӕрдыгӕй та ӕрыгон специалисттӕн куысты бынӕттӕ раттат, нӕ? Ма мӕнӕ ердин куы зӕгъон, куыстен лаккуй фурт ӕной дӕтгӕ кӕнуй. Ома район. Фал уӕддӕр е дӕр идея. Еун сӕмӕ Лескен еуварсӕй, айдагъ Лескен, фал Мӕздӕги дӕр ес ӕндӕр районти дӕр уӕхӕн гъӕутӕ. Ма си фӕууй уӕхӕн фӕсевӕд, на ма телевидениемӕ нӕ бахауй, газетмӕ некумӕ, фал архайгӕ ба кӕй. Ма етӕ дӕр иронхуати ку нӕ уайонцӕ, ма син министерство дӕр ести хуӕрзеугутӕ ку кӕна, уӕд бӕргӕ хуарз ӕй. Цӕмӕй иронхи ма уонцӕ, мӕн сӕ хъиамӕт уӕддӕр идеодзӕнӕй. Уымӕ кӕсут, иугӕр баиу сты дыууӕ организацийы, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн пайда уыдзысты. Зонгӕ уыдта аци Медикаев военно-историческое общество, уой туххӕн дӕр зӕгъдзӕн, тӕккӕ райдайӕнӕй цидӕн, ма си Къубали-фурти размӕ Милдзихи-фурт адтӕй, нӕ, ма раст бакодтонцӕ нур Министерство культурӕй уотӕ ма етӕ сӕ кусти хуарз кустонцӕ иди, ма син рӕстӕг нӕ уайдӕ. Аланӕн ба еумӕйаг ӕз дӕр ӕ фарсмӕ уодзӕнӕн, ӕхуӕдӕг мӕмӕ радзурдта, мӕн ӕримбурдан, ма мин ӕхцӕуӕн адтӕй. Ма архайдзиан, мӕн бон дӕр ци уа, ӕхуӕдӕг дӕр загъта, абон ци уа, уой кӕсдзӕнӕй алкӕддӕр. Уомӕ ды цас ӕрмӕджытӕ зоныс, уыдон иууылдӕр куы апарахат кӕнай сывӕллӕттӕн, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр стыр пайда уыдзӕн энциклопеди, нӕ? Кӕд гӕнӕн уӕд ма ныхас хъуамӕ зӕгъон, ай фыццаг къуыри дӕр нӕма цӕуы, афтӕ уыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ бахаудтон Уӕрӕсейы ӕфсӕддон историкон ӕхсӕнадмӕ мидӕмӕ. Мӕ дзы сӕ кусджытимӕ, сӕ хицауадимӕ аныхас кӕнын мӕ бон уыди ӕмӕ аныхас кодтам. Цыдӕр пълӕнттӕ нӕм ис, цыдӕр хабӕрттӕ нӕм и, фӕлӕ мӕ цӕст цӕмӕ ӕрдардтон, Ирыстон цы у Уӕрӕсейы мидӕг, уый тынг хорз зонынц. Мӕнӕм цас хъайтартӕ ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕм чи сты ӕмӕ Уӕрӕсейӕн цы пайда ӕрхастой, уый дӕр ӕмбарынц. Мӕнӕм дзӕбӕх цӕстӕй ракастысты ӕмӕ ныфстӕ мын бавӕрдтой, ома иумӕ кусдзыстӕм ӕмӕ уым фӕкӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр цыдӕр мадзӕлттӕ истӕй уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ардӕм дӕр ӕрцӕудзысты ӕмӕ семӕ цыдӕр ӕрмӕджытӕ ӕрбаласдзысты. Ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, иумӕ кусдзыстӕм. Иу хатт ма зӕгъын, тынг дзӕбӕх цӕстӕй нӕм ракастысты. Ӕмӕ зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр мадзӕлттӕ ӕвдисӕн уыдзыстӕм? Ӕвӕццӕгӕн, план Ис нӕм бирӕ хъайтартӕ, мӕнӕ сӕ кой кодтам, нӕ, фӕлӕ се ппӕтӕн цырт нӕ сӕвӕрдтам. Ёсы куыст там кӕд райдайат, уӕд там фӕкӕсдзыстӕм. Афтӕ куы фӕдзурын, мӕнӕ ӕхсӕнады сӕрдар, зӕгъгӕ, йӕ сӕрдартӕй иу у Мединский Ростислав Игнатийы фырт. Ӕмӕ зӕронд офицер мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕрдары дӕр зоны, уымӕн ӕмӕ иумӕ службӕ кодтой. Ӕмӕ мын уый ныфсытӕ бавӕрдта. Ӕнӕуый та у ӕдӕппӕтӕй уыцы ӕхсӕнадӕн йӕ хицау чи у, Мединский Владимир Ростиславич, уымӕн у йӕ фыд. Мӕ иумӕ кусынц фыд ӕмӕ фырт, ӕмӕ ныфсытӕ вӕрынц, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы куыстӕй цыдӕртӕ Ирыстонӕн пайда Ӕмӕ уӕ зӕрды ис ӕмгуыст кӕнын, зӕгъӕм, хъахъхъӕнынады министрадимӕ, ДОСААФ-имӕ? Се ппӕтимӕ дӕр. Се ппӕтимӕ дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, ныр апарахат сты ӕмӕ адӕмы зӕрдӕйыл сымбӕлди уыцы хъӕппӕрис дӕр, скъолаты кӕй байгом кодтой кадетты кълӕстӕ. Ӕмӕ ма уыцы куыст уӕрӕхдӕр кӕндзӕн, парахатдӕр кӕндзӕн, уӕлдайдӕр та районты. Ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ горӕтаг сывӕллӕттӕн уӕддӕр фадӕттӕ фылдӕр и нӕ, фӕлӕ цӕмӕй районты сывӕллӕттӕ. Районы сывӕллӕттӕм фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Йер зӕгъӕм, сымах районы, иугӕр иу районы минӕвар дӕ, уӕд цавӕр пълӕнттӕ снысан кодтат хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ? Хъомылад ӕмӕ патриотон куысты. Мадин уой дӕр зӕгъдзӕн нӕуӕг къуӕре конкурс кӕнӕн, ӕмдзӕвгитӕ дзордзӕнцӕ. Е нур мӕн аци анз еу искодта ӕма еугурей зӕрдӕмӕ дӕр уотӕ фӕццудӕй. Ӕппӕтдуйнеуон бон ес райгурӕн маддӕлон ӕвзаги бон. Ма сувӕллӕнттӕн уотӕ скодта, ма алкедӕр гъӕуама ӕхе ӕвзаг райстайдӕ, ма нӕм адтӕй кӕсгӕнттӕ, балхъайраг аллихузи ӕвзӕгтӕ, удта ирон-дигоронау сахур кодтайдӕ, ма нӕм адтӕй нӕудӕс ӕвзаги банимадтон, уфсдес курдидӕнцӕ. Ма уӕхӕн иде. А ба нин уодзӕнӕй ӕндӕр конкурс, фал нӕмӕ уӕхӕнтӕ ес. Фӕндӕнтӕ ма мӕнӕ Алани хӕццӕ еумӕ архайдзиан, зӕрдӕ байвардта ма кӕндзианцӕ. Уой туххӕй ма еудзийнадӕ гъӕуй. Тугъди хабӕрттӕ етӕ иронхгӕнгӕ нӕ нцӕ, нӕ фиддӕлтӕ ци байархайдтонцӕ, фал сабурдзийнадӕ, цӕмӕй лимӕндзийнадӕ, цӕмӕй исони бони тухтитӕй мабал адӕми ӕхсӕн цӕмӕй ма уа. Хецитӕ. Ма ин ку загътон, хе нур ци дицӕуидта дин зӕгъдзӕнӕн, уортӕ юнармейцти хузтӕ раевдесетӕ, ма махмӕ дӕр еци куст хуарз цӕуй. Хе нур си косуй Биткин Васили, ма хъӕбӕр хуарз косуй, ӕвӕдзи республики дӕр хуӕздӕрти хӕццӕ косуй. Еухӕнттӕ си ес. Сувӕллӕнтти бацӕттӕ кӕнуй. Е нур ӕзинӕ дӕр ӕвдӕймаги ди ку адтӕй ноябрь, уӕддӕр сӕ ци кодта ӕма парад ку адтӕй 7 ноября 41 года, уомӕ гӕсгӕ ниццудӕнцӕ или Церци тугъди ну ка фӕммардӕй, уонӕн ма хеуордӕмӕ ниццудӕнцӕ. Ма уӕхӕнтӕ цӕуй ахургӕнгутӕй дӕр ес ка фӕййархайуй. Е нур ахургӕнгути туххӕн дин зӕгъдзӕнӕн, е нур Е Дигори районмӕ нӕ хай, фал Ирӕфи райони ма Мацути интернат скъола кай, уоми Хуарз идея. Маддӕлон ӕвзагбӕл хеуони куд архайунцӕ, уотӕ иннӕ рауӕнти ку архайунцӕ, уой ма сӕ ӕндӕр адӕни хӕццӕ дӕр ес сувӕллӕнттӕ дӕр дзорунцӕ. Мӕнӕ ӕз куд кӕдзос дзорун, уотӕ сӕ сахур кодтонцӕ. Мой дӕр патриотон хъомылад, алцыдӕр ӕвзагӕй, бинонтӕй, дӕ гыццыл зӕххӕй. Мах исони бон ка фесӕфдзиан. Уымӕй райдай. Стыр бузныг уын. Уӕ куысты тыххӕй фыццаджыдӕр, дыккаджы та рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕнӕ мӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕмӕ уӕ ныхасыл ницы бафтаудзынӕн. Ӕцӕгӕйдӕр, сӕйрагдӕр у иудзинад. Адӕмты иудзинад, лымӕндзинад, ӕмӕ нӕ уӕд, чи зоны, ӕмӕ нал бахъӕудзӕн хӕцӕнгарз исын, фӕлӕ цӕмӕй ахӕм рӕстӕджытӕм цӕттӕ уӕм, уый тыххӕй та сымах руаджы, сымах ӕмӕ уӕ фарсмӕ чи ис, уыдоны руаджы нӕ кӕстӕртӕ рӕздзысты фидарӕй, хъӕддыхӕй, хъӕбатырӕй ӕмӕ сыл нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, бахъуаджы рӕстӕг кӕй бахъахъхъӕндзысты, уый тыххӕй. Ӕнӕуи та дунейы сабырдзинад уӕд. Бузныг уын. Уыл нӕ программӕйы ацы хай фӕцис. Ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ныхас кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы уарзондӕр транспорты хуызтӕй иуыл. Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕн трамвай тынг уарзон транспортон фӕрӕз у. Уыимӕ куыд хистӕртӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Трамвайтӕм кӕсгӕйӕ чидӕр йе рыгон бонты ӕрхъуыды кӕны, чидӕр та дзы йӕ уды дзӕбӕхӕн горӕты уынгты ӕхсызгонӕй ӕрзилы. Трамвайты хызӕджы истори хъӕздыг у. Ӕвӕдза, дзурын куы зониккой, уӕд нын цас историон цаутӕ радзуриккой. Фӕлӕ уый хицӕн ныхас у. Ныртӕккӕ та уал не ппӕты номӕй мӕ бон зӕгъын у, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, трамвайтӕ ӕххӕстӕй цӕуын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Ӕмӕ уыцы фарст кӕмӕ радтон, уый дӕр ис. Не студимӕ ӕрбацыдысты Бдайсиаты Алан, муниципалон куыстуат Влад трамвайы директор ӕмӕ Хъарджиаты Константин, муниципалон куыстуат Влад трамвайы энергетикон хӕдзарады хицау. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Алан, фыццаг фарста дӕумӕ у. Ӕрдӕбон цӕмӕй фӕдӕн уый? Ӕххӕстӕй кӕд скусдзысты трамвайты, уымӕн ӕмӕ сӕм се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хуыцауы фӕндӕй декабрь кӕронмӕ хъуамӕ скусой трамвайтӕ. Контракт у дыккӕгӕм декабрмӕ у, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй декабрь кӕронмӕ хъуамӕ фӕндӕгтӕ байгом уой, ӕмӕ иуылдӕр трамвайтӕ кусын райдайдзысты. Ома ног азмӕ горӕты цӕрджытӕн ахӕм лӕвар скӕндзысты. фӕрцы байгом уыдзысты. Ӕмӕ та ногӕй фендзыстӕм мандаринты трамвай, кинойы вагоны. Иуылдӕр та уыдзысты. Абон дӕр ныхас кодтам. Уыдон дӕр цӕттӕ кӕндзыстӕм уже фыццаг декабры, уыдон дӕр цӕттӕ кӕндзысты. Абон мӕнӕ управление культурӕимӕ ныхас кодтам. Мӕ фыццаг декабры уже райдайдзысты сӕм ӕмбырд кӕнын, уже цӕттӕ кӕнын ног азмӕ. Хуыцау зӕгъдзӕни, ног азы нӕ трамвайтӕ иуылдӕр рацӕудзысты мӕ кусдзысты. Ӕппӕт маршруттӕ дӕр, нӕ? Хуыцауы фӕндӕй. Хуыцауы фӕндӕй ӕмӕ сымах разамынд уымӕн ӕмӕ кусгӕ сымах кӕнут ӕмӕ мах нӕ зӕрдӕ сымахыл дарӕм. Константин, дӕу дӕр афӕрсон, ды дӕ энергетикон хӕдзарады хицау, нӕ, Влад трамвай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт телы хызӕгты иуылдӕр дӕумӕ хауынц. Рельсытӕ уынӕм, рельсытӕ ивынц, рельсытӕ баивтой, кӕмдӕрты ма баззадысты, фӕлӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Электрон хызӕгтӕ та ӕмбӕлгӕ уагыл сты, уыдон зӕрдӕхсаинаг не сты. Нӕ рауайдзӕн афтӕ ӕмӕ рельстыл, рельстӕм базылдыстӕм, фӕлӕ уый фӕстӕ телтӕм хъӕудзӕн зилын. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон нӕ хицауады руаджы, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы руаджы, нӕ горӕты хицауады руаджы ӕлхӕд ӕрцыдис 500 метры. Кабельно? Контактный тел, ӕрду. Ӕмӕ зынаргъ у тӕккӕ уыцы ӕрду, алчидӕр ӕй зоны, мед цы аргъ у, уый. Ӕмӕ ивд ӕрцыдысты уал мӕнӕ тӕккӕ аварийный дӕр кӕй фӕхонынц, мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ мӕнӕ афтӕ уже баивинаг чи сты, уыдон ивд ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыдон кӕцы уынгтыл уыдысты? Дӕлӕ, значит, Чапаевайы уынгӕй железнодорожный ӕфсӕн фӕндагы вокзалӕй дӕлӕмӕ уыдон ивд ӕрцыдысты. Эксперттӕ чи сты, махмӕ чи кусы, уыдон зилынц, цӕуынц, кӕсынц ӕмӕ кӕмдӕриддӕр гыццыл зӕрдӕхсайгӕ чи у, уыдоныл мах фыссӕм гӕххӕтт хицаумӕ, хицау сӕ уӕлдӕрмӕ ӕмӕ нын ӕртӕккӕ нын ӕххуыс кӕнынц. 500 метры баивтам, Германӕн 500 метры ӕрбацыдис уже, ӕмӕ дзы кӕмдӕриддӕр уыдзӕнис, мӕнӕ архайӕм сыл. Хъуамӕ ног азмӕ. Цыдӕриддӕр нӕ бон уа, уыдон скӕндзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ горӕт адӕм сӕ уарзон трамвайтыл сӕ бӕхӕй цӕуой. Мӕхӕдӕг дӕр сӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнут. Алан, дӕу дӕр афӕрсон. Ӕрӕджы та информаци социалон хызӕгты апарахат, ома сластат Екатеринбургӕй, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд вагӕттӕ ӕмӕ сӕ бафӕлвӕрдтат мах рельсытыл. Ӕмӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстой, нӕ? Ног ног трамвай куы рбаластой, то опроб кодтой ӕмӕ ну, фӕндӕгтӕм куы растыстӕм, кӕмдӕр уайынц, кӕмдӕр та нӕ цӕуынц. Уӕддӕр нӕ? Да, ӕмӕ фӕстӕмӕ арвыстам, ӕмӕ тӕккӕ ног трамвайтӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой. Ӕмӕ нӕ горӕты мидӕг цӕмӕй ну, кӕмдӕр фӕндаг хорз у, кӕмдӕр нӕ, ёй фӕдыл. Ӕмӕ ног трамвайтӕ ацы аз хъуамӕ ӕртӕ трамвай ӕрбацӕуой декабры кӕронмӕ. Ацы аз? Ацы аз дӕр ӕртӕ трамвай ӕрбацӕудзысты, иннӕтӕ та ног аз ӕрбацӕудзысты. Ӕмӕ цас уыдзысты? 25. 25. Ӕмӕ уыдон фаг уыдзысты ӕгас горӕтӕн дӕр? О, ӕмӕ ма нӕм ис трамвайтӕ, нӕхимӕ дӕр ма ис, уыдон фаг сты. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ног вагӕттӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц зӕрӕдтӕй? Ног, ног вагӕттӕ ӕрцӕмӕн тӕккӕ нӕ представитель азиурдӕмӕ сӕм бакасты. Бынтондӕр ног сты, ну, абсолютно новые трамваи. Ома заводӕй сӕ куыд рауагътой, афтӕ нӕ? О, электроникӕ дзы бирӕ, тынг бирӕ дзы электроникӕ. Кондиционерӕй зӕгъай, мӕнӕ инвалидтӕн сӕ бацӕуынмӕ, инвалидтӕн бынат куыд уа, йодон зӕлц дӕр ис. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныллӕгдӕр сты сӕ бахизӕнтӕ, нӕ? Ныллӕгтӕ дӕр, о. Мӕ ма дзы уыдзӕни, мӕнӕ раздӕр билеттыл хаттой, тӕккӕ та мӕнӕ карточкӕтӕ уыдзӕни фидын. Се ппӕт дӕр афтӕ уыдзысты? О, афтӕ уыдзысты. Ома ӕхцайы ӕрзӕлӕн пенсионерӕн йӕ карточкӕ йӕхимӕ нӕй, уӕд ӕхцайы бафидӕн нӕ уыдзӕн? Уыдзӕни. Ома дыууӕ хуызы фиддон. О. Хорз у, цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды уый размӕ. Цӕмӕй бакӕсӕм горӕты уынгты ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы рфарст сарӕзта, уымӕ, кӕддӕра трамваймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ уарзынц ӕви нӕ горӕты цӕрджытӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ, горӕты цӕрджытӕ уарзынц трамвай? Уарзынц. Уарзынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ базондзыстӕм уӕдӕ. Цӕуылнӕ уарзын? Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Цӕмӕй? Это алы ран дӕр лӕудзӕн мӕ дӕ кӕм хъӕуы рахиздзӕн. Удобнее. Никуы нӕ цыдтӕн, иу хатт дӕр нӕ. Трамвайтыл иу хатт бадтӕн. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕци? Фӕцыди. Кӕдӕм фӕцӕуын, уырдӕм нӕ хъӕуы трамвай. Не, тагъд куы нӕ кӕнон, уӕд уарзын цӕуын трамвайы. Кӕддӕрӕй сарӕзтой мӕмӕ гӕсгӕ бельгиӕгтӕ, ам рудатеттӕ арӕзтой мӕ. Ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мӕм иу фиппаинаг ис. Зӕронд трамвайтӕ сты. Мӕ сӕ куы аивиккой, ахӕм хъӕздыг паддзахады ахӕм трамвайтӕ гыццыл ивын хъӕуы. Уарзын, уарзын. Фӕлӕ йӕ куыд уыди, куыд у, йӕ аргъ куыд у, афтӕ у. Мӕ уый тыххӕй мах бузныг стӕм. Се ппӕт дӕр ӕй уарзынц, фӕлӕ алкӕмӕ дӕр йӕхи цӕстӕнгас. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг фарст чи уыди, Алан, уымӕн дзуапп раттын дӕ бон у, аргъ аивдзӕн иугӕр ног трамвайтӕ сты, уӕд? Аргъ хъуамӕ баива. Уый тыххӕй ер мӕнӕ райсӕм Пятигорск. Пятигорск, мӕм 35 рублей саргъ. Зынаргъ у. А афтӕ у, это самая минимальная цена на сегодняшний момент. Ома... Махӕн та просто мӕнӕ ма бакӕсут, алы аз дӕр электричество иуылдӕр ӕргътӕ уӕлӕмӕ цӕуынц. Ӕргътӕ уӕлӕмӕ цӕуынц. Ома нӕхи уымӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ 30 сомы бӕрц уыдзӕн? Нырма нӕ, фӕлӕ уӕддӕр уый ахӕм аргъ хъуамӕ ма уа. Ныртӕккӕ 13 сомы у нӕ фӕндаггаг. Мӕнӕ адӕмимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд афтӕ фӕдзурын, сӕхӕдӕг мӕнӕ трамвайты чи фӕцӕуынц, уыдон афтӕ, уый дам цавӕр аргъ у? Ну, уый дам вообще аслам гыццыл аргъ у. Сӕхӕдӕг адӕм дзурынц. Ӕмбарынц. Ӕмбарынц, иутӕ ӕмбарынц, иннӕтӕ не мбарынц. Ома адӕмы дӕр бамбарӕн ис. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ дзыпп кӕмӕн куыд амоны, афтӕ. Константин, дӕу дӕр афӕрсон. Ир афтӕ загътой, ӕмӕ дзы электроникӕ бирӕ уыдзӕн, Алан афтӕ загъта. Ӕмӕ уӕд вагӕттӕм сымах зилын хъӕудзӕн. Мах зилын хъӕудзӕн, стӕй уӕд ма ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Мӕнӕ нӕ хицауад, уӕлдӕр хицауады размӕ рацӕудзыстӕм ахӕм курдиатимӕ, цӕмӕй нын мӕнӕ ӕртӕккӕ студенттӕ чи сты, дӕлӕ чи ахуыр кӕнынц электроникӕйы факультетты, мӕнӕ компьютеры арӕхт хуыздӕр чи арӕхсы, сӕ уыдон цӕмӕй махмӕ рвитой ӕмӕ мах практикӕмӕ практикӕмӕ фыццаджыдӕр сты сӕ ба лӕг куы рбацуа куы фена, ме мах дӕр куы фенӕм, уӕд ӕй архайдзыстӕм, курдзыстӕм, ныууадзут ӕй махмӕ, уадзут ӕй, мӕ махимӕ куса, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ алцыдӕр цӕуы размӕ. Ӕмӕ дынджыр гайкӕ дӕгъӕлӕй зилын ӕрмӕстдӕр нал хъӕуы, фӕлӕ ма сӕрызондӕй дӕр ӕмӕ компьютермӕ архайдӕй дӕр. Ӕмӕ уый тынг ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хол архайдзыстӕм, цӕмӕй... Ӕмӕ уый хорз хъӕппӕрис, уымӕн ӕмӕ бирӕ техникумтӕ, колледжтӕ архайынц афтӕ ӕмгуыст кӕнын. Ахӕм курдиатимӕ рацыдис, уже иу цалдӕр хатты уыдыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр ныхас кодтам, нӕхи мидӕгмӕ загътам, ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Зноны бонӕй цӕрӕн нал и, райсомы бонмӕ цӕуын хъӕуы, цӕмӕй адӕмӕй уыной, ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ гыццылдӕр трамвай исты кӕмдӕр, уӕд бирӕ ма лӕууа, фӕлӕ йӕ виппайды скӕнӕн ис, ме фӕстӕмӕ рауадз, цӕмӕй адӕм гыццылдӕр ӕмбардзысты ӕнцондзинадӕн. Алан, уӕхӕдӕг фехъусын кодтат, ома уӕ куыстуат кадрты фарста дӕр зынгомау у. Кӕм ссардзыстут уыйбӕрц специалисттӕ, фыццаджыдӕр вагӕттӕ чи скъӕрдзӕн, нӕ вагоновожатый кӕй хонынц, уыдон. Ӕз ма кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ уыцы фарста систой, ома кӕм сӕ цӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ цавӕрдӕр курстӕ арӕзт ӕрцыди. Ныртӕккӕ та куыд уыдзӕн? Зын сӕ тӕккӕ радзурдзынӕн. Раздӕр-иу кӕм ахуыр кодтой, раздӕр ӕнцондӕр уыди ахуыр кӕнын. Йе ртӕккӕ райсом дӕ фыццаг кӕм ахуыр кӕной, Краснодармӕ хъуамӕ цӕуын. Мӕ Краснодармӕ адӕймаджы арвит ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ын хъуамӕ хӕдзарӕн фидай, стипендимӕ тынг зынаргъ цӕуы. Ам та махмӕ нӕ уыди, мӕнӕ седьмой училищемӕ бауынаффӕ кодтам, мӕнӕ лицензи сӕм ис. Мӕ махмӕ нӕ кусджыты махмӕ чи кусынц, уыдон ӕртӕ адӕймаджы арвыстам Краснодармӕ. Контракт, то есть договор семӕ бакодтам. Мах сахуыр, мӕн буквально уже мӕй кӕронмӕ хъуамӕ уже ссӕудзысты. Мӕ уже мах ям нӕхӕдӕг мӕ седьмой училищемӕ ахуыр кӕн, ну, цӕмӕй ног водительтӕ сахуыр кӕной. вождение мах скӕндзыстӕм нӕ Ирыстоны. Уый вагӕттӕ чи тӕрдзӕн, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма уӕ цавӕр специалисттӕ хъӕуынц? Ермана Къоста загъта, ома электроникӕйы. Трамвайтӕ, уым бирӕ электроникӕ, компьютертӕ, мӕнӕ хъӕудзӕни бирӕ электрикӕ. Ну, уырыссагау зӕгъдзӕн киповцы. Типа это мӕнӕ электроникӕимӕ чи кусы. Контрольно-измерительный прибор такой. Иу цыппар адӕймаджы нӕ хъӕудзӕни, цыппар сменӕйы сӕм кӕсой. Иуылдӕр компьютеризированный у цы трамвайтӕ. Ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй йер зӕгъӕм, ныртӕккӕ афтӕ куы фӕсидат фӕсивӕдмӕ кӕй фӕнды кусын, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд уӕ бон цал адӕймаджы у куыстмӕ ӕмӕ ахуырмӕ райсын? Цал специалисты уӕ хъӕуы? Фондзыссӕдз адӕймаджы. Фондз ӕмӕ ссӕдз? Уый алыхуызы, нӕ? Да. Стӕй кусӕг дӕсныйӕдтӕ та, йер зӕгъӕм, цавӕр специалисттӕ уӕ хъӕудзысты? Ӕви уӕддӕр кӕм цӕлхытӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы? Фыццаджыдӕр трамвайтимӕ, электромонтертӕ. Уӕддӕр. IT, электромонтер, компьютер. Иннӕтимӕ, иннӕтӕй мах рӕвдз стӕм. Нӕм чи кусы, цӕлхыты куыст чи кӕны, мӕнӕ иннӕ куысттӕ чи кӕны, цалцӕг бацалцӕг кӕны, уыдонӕй махмӕ ӕртӕккӕ ис специалисттӕ. Фӕлӕ нӕм мӕнӕ уыцы ног вагӕттӕ куы рбацӕуой, уӕд йӕ бахатыр кӕн, йӕ сӕрмӕхстӕ кӕм сты, уыдонимӕ чи архайа, уыдон нӕ хъӕудзысты. Мӕ уый тыххӕй загътон зӕрдӕбон, ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, мӕнӕ хицауад дӕр, нӕ республикӕйы хицауад дӕр, нӕ горӕты хицауад дӕр, сеуымӕ тырнӕм, цӕмӕй нӕ дӕлӕ ГМИ дӕр, мӕнӕ горно-металлургон техникум дӕр, дӕлӕ нӕхи сельхозинститут дӕр, хиом ис факультеттӕ электроникӕ ӕмӕ хиодонимӕ ӕнгом баст куыд ӕм, Мӕ сӕ цӕмӕй дӕлӕ Иркутсктӕм дӕр ма кӕдӕмдӕр мауал ӕрвитой, фӕлӕ ахӕм баззайӕнт махмӕ практикӕ скӕнӕнт. Практикӕйы рӕстӕджы мах зӕрдӕмӕ чи фӕцӕуа ӕмӕ чи арӕхса, уыдоныл курдзыстӕм, цӕмӕй махмӕ баззайой кусынмӕ. Ӕмӕ ныридӕгӕн ныхас кодтат? Ныхас кодтам, мӕнӕ нӕм уже ГМТ-йы дӕр бацӕуынц практикӕмӕ. Ӕз ма ахъуыды кодтон электрон колледжыл. Лӕппутӕ ӕрбацӕуынц, сӕрды дӕр акусынц, мӕнӕ дӕр нӕм тӕккӕ ис. Мӕ иутӕ ис, чи йӕ ахуыр фӕци, уыдон дӕр баззайынц. Мӕнӕ тӕккӕ нӕ фӕнды ГМИ-мӕ дӕр баныхас кӕнын, цӕмӕй мӕнӕ сӕ специалисттӕ кӕд махмӕ дӕр рацӕуой кусын. Ӕмӕ иугӕр кадрты кой скодтат, кодтам, уӕд дӕ афӕрсон. Ир афтӕ загътай, иннӕтӕ ифтонг стӕм, электроникӕимӕ чи кусы, ахӕмтӕ нӕм нӕй. Фӕлӕ кармӕ гӕсгӕ та афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ фӕсивӕды чи ахуыр кӕна, ахӕмтӕ нӕй, ӕмӕ уӕд кусӕг дӕсныйӕдтӕ дӕр афтӕ сты. Нӕ, уымӕн ныртӕккӕ къухарӕхст специалист зын ссарын. Бамбӕрстон дӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕм чи кусы, уыдонӕй дӕр ис ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрбацӕуынц, ӕрбацӕуынц, фӕзӕгъынц, ӕркӕсынц, ӕмӕ нӕм ис зӕронд кусджытӕ. Айчага мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн кӕмӕй ис, зӕронд, раздӕр чи куыд фӕкуыста, дӕгъӕлӕй дӕр чи зоны кусын, сӕрызондӕй дӕр чи бацамондзӕнис, ахӕмтӕ нӕм ис, ӕмӕ кӕстӕрты бафтауӕм ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц. Дыууӕ хистӕр ӕмӕ кӕстӕры кӕрӕдзийыл куы бафтауай ӕмӕ куы фӕнда адӕймаджы, уӕд ын сахуыргӕнӕн ис. Мӕ хой стыр курдиат у, чи цӕуа, уыдон фӕндгӕ куыд кӕна, зӕрдӕйӕ куыд риссой абон трамвайты, цӕмӕй райсом бон хуыздӕр уа, хой бӕргӕ хорз уаид афтӕ. Ӕмбарын ӕй, дӕхӕдӕг Влад трамвайы бирӕ азты фӕкуыстай, фӕлӕ дӕхӕдӕг трамвайты арӕх цӕуыс? Ныр куы фӕкусынц, уӕд? Бон дыууӕ-ӕртӕ хатты нӕ ацӕугӕ нӕй, уый тыххӕй мӕ фыццаджыдӕр ӕй хъуамӕ ӕз фенон, ӕз трамвайы сбадын, мӕ фӕцӕуын мӕ фенын, нӕ тел бындӕр кӕм ӕрцыди. Алцӕмӕн дӕр ис стандарт, нӕ? Мӕнӕ тел хъуамӕ уа иу бӕрзондӕн, иннӕ ран гыццыл бӕрзонддӕр, кӕмдӕр гыццыл бындӕр. Ӕмӕ ӕнӕ ацӕугӕ уыдон ӕз мӕхӕдӕг трамвай цӕугӕ куы нӕ фенон, уӕд цӕстӕй дардӕй сайгӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы хицау дӕр хъуамӕ афтӕ кӕна, ӕмӕ уӕд йӕ бӕрны цы хӕдзарад и, уый хуыздӕр зондзӕн. Цыбырӕй ма дӕм дыууӕ фарстайы радтон, Алан. Ныр иуӕй-иу трамвайтыл куы цӕуай, уӕд фӕндӕгтӕ кӕм цалцӕг кӕнынц, кӕм нырма цалцӕггонд нӕ уыдысты, ӕмӕ сӕ ӕмвӕзад алы хатт иухуызон нӕ вӕййы. Ӕмӕ арӕх машинӕйыл чи цӕуы, уыдонӕй дӕр хъаст фехъусӕм, ома рельсытӕ фӕндаджы ӕмхуызон не сты. Уый цӕмӕн афтӕ у? Аразджытӕ хӕрзхъӕд нӕ кусынц ӕви? Зӕронд сты уже рельстӕ, зӕронд Рельстӕ ивинаг сты, нӕ? Мӕ сӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сӕ кӕнӕм. Фӕлӕ Ӕмӕ цӕмӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Мӕ сӕ сабыргай кӕнӕм, мӕнӕ алы бон дӕр мӕнӕ куы акӕсат, нӕ кусджытӕ рацӕуынц мосы рельстӕ, мӕнӕ зӕрӕдтӕ дӕр уыдон дзӕбӕх кӕнынц, цӕмӕй машинӕтӕ ӕнцон цӕуын уый тыххӕй. Ома ног рельсытӕ фӕндӕгтимӕ уыдзысты ӕмхуызон, нӕ? Конечно. Ӕмӕ ма дӕ хӕрзцыбырӕй афӕрсон. Ермана Ног азы размӕ афтӕ загътай, ӕмӕ бӕрӕгбон сараздзыстут, горӕты цӕрджытӕн трамвайтӕ иууылдӕр ацӕудзысты, ӕмӕ ӕппӕты фыццаг трамвайыл чи ацӕудзӕн? Ууыл нӕма ахъуыды кодтат? Йе дзы сывӕллӕтты балц ма акӕндзыстут, йе исты акци? Сывӕллӕттӕ. Ну, мӕнӕ абон как раз ныхас кодтон. Мӕнӕ нӕм ретро-трамвай цы уый как раз зӕгъӕн байгомӕй кӕнӕм ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй культурон цалцӕг кӕнынмӕ. Культурой куыст кӕндзыстут, нӕ? Нӕ ирон фӕндырдзагъд дзы куыд уа, нӕ ирон ныхас дзы куыд уа, трамвайы мидӕгӕй цӕугӕ куы трамвай кӕй хонцом куы сбады, уӕд дзы ирон фӕндырдзагъд куыд уа. Мӕнӕ дзы Баллаты Валодяйы зарӕг куыд зара, мӕнӕ дзы иннӕ ахӕм нӕ, мӕнӕ нӕ Ирыстон нын размӕ чи кодта культурӕйы мидӕг дӕр, спорты мидӕг дӕр, уыдон дӕр куыд уыной ӕмӕ куыд зоной. Йемӕ уӕдӕ куыддӕр уыцы трамвай рацӕуа, уӕд уыцы бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн ӕмӕ уӕ фыццаг бӕлццӕттимӕ ӕз дӕр уыдзынӕн. Сымахӕн та бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбадзырдтат, уый тыххӕй ӕмӕ уӕ куысты тыххӕй кӕй радзырдтат. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм трамвайтӕм. Иуыл нӕ программӕ кӕронмӕ фӕци, ӕз уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.